Gimana, bro, liriknya? Woi, bro. Ngelamun mulu. Iya, bro. Ngelamun apa sih? Nggak ada, bro. Hah? Bro, saya nak keluar dulu lah ya. Mana? Lah, mau lihat kampungnya aja. Oh, ya udah. Pergi dulu, bro. Ntar kalau ada apa-apa hubungi aja ya. Iya, bro. Dek, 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 dek. Weh, ancam doang, tinggal, weh. Mano lagi yo cari alamatnyo si Mei? Tanyo samo urang tu je lah. Eh, banyak kutu embul, eh. Kutu banyak, cinok banyak lah. Nyo ni mandi tangah aia, eh, ndak? Nak ni tangah aia ni mandi tobek ha. Mandi tobek tu banyak kutu ni. Aku ni, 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 ambil cik ah. Oh, ni, ni. Ha, ni nampak je jalan ni. Ah, iya, iya, jalan, eh. Cinok baja ya. Permisi, Makcik. Saya nak tanya, Makcik. Ya. Alamat rumah Mei di mana, ya? Yang mana ni? Dah lah. Hai, Mei. Eh, si Fran. Ayo duduk, duduk. Dari mana? Di rumah aja. Terus saya tadi putar-putar kampung ni. Terus nggak sengaja lihat kamu di sini. Ternyata di sini rumah kamu, Mei. Iyalah. Tumben kamu gak sama Aldo. Kenapa emang? Dia kan sibuk, dia kan ngojek. Yaudah, Mei, kita jalan yuk. Emang kita mau kemana? Terserah, kita keliling kampung ni aja. Ya udah kalau gitu. Yuk. Ya. Asa so kenal ambo jo urang baduo dio. Eh, itu Mai cewek Aldo jo Efran kawan Nadia. Oi, Do. Nga Do, Di? Nya main Honda sa, rusak ah. Obe lah, cubo-cubo so kan. Tapi lah tambah Honda cewek do je Mai le tu. Lain eh, wajar. Mua ke nampak dan inyo baduo tu kawan do nan lolok tu rumah do ya. Eh, sapo? Frans? Ah, iyo. Model urang cewek bona inyo baduo nampak dan ate le dari Aldo bacewek jinyo le. Dek, mungkin so rasa. Ambo lah lamo le picayo jo Mei ni. Efran ni kawan ambo le. Yo bona. Tapi kalau ndak cayo doh, tu baa nan boleh dia ambo lah ngecek dari kini kah. Eh, ndak cayo so rasa. Tolong doh. Yang le. Mau tolong salah, Adi. Andai tu salah. Bosan andai lah. Lamo pulang lo, Di. Adi. Ah. Makasih ya, Mei. Iya, Fran, sama-sama. Besok kita lah main lagi yuk. Oke. Udah, aku pulang dulu ya. Iya, hati-hati ya. Ya. Dah. Cintaku bukan di atas kertas, cintaku getaran yang sama, tak perlu dipaksa, tak perlu dicari, karena ku yakin ada jawabnya. Andai ku bisa merubah semua, hingga tiada orang terluka, tapi tak mungkin, ku tak berdaya, hanya yakin menunggu jawabnya. Oi, dungan mua, dungan mua, dungan mua ambo kato tu tentang komedi pagi. Mantap lah. Dungan mua. Lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, jawab lah. Waalaikumsalam. Kawan-kawan tahu ndak arti dari assalamualaikum ni? Keselamatan atas kamu. Bahkan awak pai ka kuburan, awak mambaco, "Assalamualaikum ya ahli kubur," yang artinyo keselamatan untuk ahli kubur. Tapi ndak ado deh kan, "Assalamualaikum ya ahli selingkuh." Sobab urang selingkuh ni ndak ado nan salamek deh. Tapi mambahas soal kawan, buntuang punyo kawan gopuak leh. Sobab urang gopuak di hobi makan nasi, tak makan kawan deh tu ah. Berarti urang gopuak makan kawan deh. Jadi. Banyak, bro. Ha. Saya nak ke WC dulu lah. Manga? WC bagi 2.000. 2 ringgit, oi. Mati dia oleh sawak. Iyo, eh. Aduh, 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 nyanyi Duo Salago Cinto je tu ah. Mak be kunci eh, mak be, eh, mak be. Ko be Frans. Yo, ah, nak tuka sajo ni ah. Oh, sayang babagi duo. Ah, iyo. Rusuah bana dek mimpi yang datang tadi malam. Raso cincin yang lagi di jari, dibawa tabang balam. Raso cincin yang lagi di. Bang, telepon lah. Katua tadi ya. Kawan aku awaknyo. Sa doh. Bodoh. Oi. Sari. Dah, nobe deh, kawan ah deh. Ah, iyo, iyo, lanjut. Dek arok kasiah ka adiak surang. Iyo. Lah abih jantuang denai bari. Ah, tu ni, Lis, ah, Lis, Lis. Tembak, Lis, tembak, Lis. Deh, lamo tembak dah. Ndak tarimo paja deh. Jan mulo yang gali jaguang ni dah. Yo payah zaman ini. Lis, Lis. Kalau kayo, Lis, ah, dah inyo Lis kena ni. Ah, mau pergi dulu, ah. Kenapa, bro? Ada bro dulu, teh. Ah, di elok-elok mah. Tu. Ah, tembak, lakang, tembak, lakang, tembak, lakang, lakang. Adi, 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 adi. Wah. Ado sikit panah. Mati oleh dia. By the way, Mei, udah berapa lama kamu pacaran sama Aldo? Udah jalan 5 tahun sih, tapi sekarang Aldo juga lagi ngumpulin duit buat kita nikah ntar. Terus, perasaan Mei ke saya tu gimana ya? Jawab jujur ya. Kalau boleh jujur sih, akhir-akhir ini aku mulai nyaman sama kamu. Tapi, gimana dengan Aldo ntarnya? Ya, gimana lagi, Mei? Kita kan sudah sama-sama nyaman. Jadi, kita jalani aja dulu. Ntar kalau kamu balik ke Malaysia, hubungan kita gimana? Risau, Mei. Saya akan sama kamu terus kok. Janji ya. Iya, saya janji. Menghilanglah dari kehidupanku, enyahlah dari hati yang telah hancur. Kehadiran sosokmu kian menyiksaku. Biarkan di sini ku menyendiri. Terlintas keinginan untuk dapat hilang ingatan, agar semua terlupakan dan ku berlari sekencang-kencangnya untuk melupakanmu yang telah berpaling. Dia tengok kambiang tu, Mak. Aduh, dah ado. Boleh Aldo-Aldo. Duh. Baa dek manuang-manuang e, Do? Iyo, batua kecek Sa, patang, Sa. Nan ma, Do? Tantang Fran jo Mei, Sa. Mungkin nampak rambuiknyo baduo. Saling maikek janji baduo. Sobaslah, Do. Kalau inyo emang elok untuak Aldo, inyo ndak ka model itu ka Aldo deh. Jadi, jan larut-larut nah Aldo dalam kesedihan. Kadang, Do, ado urang di sekitar Aldo nan sayang, tulus, cinta jo Aldo, tapi Aldo ndak sadar deh. Sudah, Sa. Seandainyo Aldo tahu